Matang kusung kekero. Am su bokoka kusugila man bokoka. Tabu am bokona hane ko na hade atra tu phaja am tabu bokok dinai. Bungke phungni mami songnani bagai aluk rugui tongo akran aluk songri nai thorugui. Puma akran tujak tongniyawo. Yang hangke mai kholoka. Hadi ang kesangmani sweater susu matang suwo ang wati thapai mase tamjani kesangmani marung suka kesang suka markeno tini hingke rirok sujani gilama tini hingke rirok ma sujinai tini satong tungna bun bagai wati bo phaigla bula ang tini rirok sujinai hadi komo jotono subani rirok sujabonai te kobong jila rok sujabonai te tebuli rok sujangnai te bisina rok sujabonai ko morong basimang amor jotono sujana mang tini hara na jamu khang botra haidong kaisa kotma khai ani tamjani bo buwa wapma duno gei marung gi tongkha pura amsaki sawi tongkha yango pura ketla kasajak duita marung suko duno mani mai musi sai miangi tongkha ang sori kostongi tongkha bun bagai ang phungai ke no nogrok sakama pharu nogrok hingke to phar pakya ta mani ro songpa ke ang ri rok susinai ano hinmana no nogomang blog rok layo hune akon angte bojakale thangsinai ba he diba unko watani jora hingke ba nogrong ni kutuna ni jora kore yebun bagai ko nogrok phano iko norbai kicha misa phanai ko malai tongu tai amte rokhe pano nogrok haino malai tongu ta te ang bojakale thangsinai ba wati jora roko berainya phano berai thogeble wati roko bahike berainya iko bun bagai nogrok kicha ko khai tongu ta nogrok ni Sentex tamjani black semali black ke marungi to khana hari fridge current kare tui ma sarukliya tui tai si ma sarukliya ko tini phungo si sarugo mari suwo tui thanda se kare kunu samani ko gya ang tui thanda ya hingke ang tui nungi si manje tamjani bo tui kutung gangka sung ma eta thanda nungi lain thakai yabon bagai aro hakare aro jota yasunu oi manji suwo asa tui daya bula angno bisi tui thanda nungjago ta chinogo yango alu rok khugui paibai kha tabuk ayango masala rok deoi ko rok satongo iko mono akaran mono no hono puma akaran hono ta khe puma akaran mono tini phungo moban chalanai yang sejana belai baza khanyani bagai yang masang khajai ko monke baza khanyai boron sejana tu hegala ha boron sejana thaisa boroni ni bung tamo ha miye nang macha kha tamushong ha bim bung se miye phumi Mary hina rengya miye hinungbo nade do nemu sana de deng ani mayoni jeta phana subscribe khai ko subscribe khai din sari do sare saya bo saya phone hade laki jagoi tongkha buri ka hama tei laki jago phansam phone mami songbaya ko ri odek sipekha te sedna belai baja khanyani tongkho mui bo muya ko mui kar pakese sedna belai yang yoknani ri bolam jaya ko ri sumase satongkai tungui phakya kona hadi yang ri sujak lamya ko te busiri suna to ko tini sui mangla kasuk lengkha sari baba nara kaham de tongbai hinde nara kaham de tongbai hinde sari he nah hade bola si jago ni nam tam khasa ya sugur ka phunula ka mana hari bin ya suku kak to ke kirma si jana hari ko kirma si jang to khoi ko nokha bim bakhane na hari marang to sini ya phungni mairok chaipe bekha tabo hingke
iko hanya sugui tongo selemani tam khanya ne iko wan sugui tongja jauta buku kusani bang kahwa kok si semi amse khorang koto koto ka sawi maya ta abon bagai khorang se tam jani paya hayang tongkha hasuku sori kostong sugani mai musai miya dehar kostong tongo ri sungnai hima bo ri bo sungjaya ri sungjaya ngi tongkha ta ang sajung rok khatonoi maya yobon bagai bula hinke u hawo sungna hinke omo hingke to saimano omo hingke kwnui nango ta hinke bai songsi nogo mela furu hanyane hinui borok sahoro ta hinke anga furu bo haike hinke sungai narok sina hinui wansugui tongo ta bo haike hinke anga furu sungnai anga furu norok no furu nungnai norok nai tongdi ani video no so esak paithak jara nahari yango hinke ani logi songrok ugui tongo ri somani bo tini markani lengsuka nahai yango ang tini ri rok subai mani ayango bo tiya odek tongo ayango ma tamjani mui masing tani khagui tongo mui masing kwra rok kaina nangmula haya diba takalai to chai pikha te kaigunai ta tabo ang bokhona hanai kono hade atra tui khaikya ang tabo bokhok tinai boya baksana atra tuja angbo yango sung tabo nok ni bagai it bokhok lai tonglai iko mokhai chip khaina bagai chip gura khaina bagai yango ko je kubani bokhogo yango na hari ko bokhok tongo tabo ang bokhok nai matang kusung kekero wah mayu yango ma hangka soklai tong muno bagi tanah labuno pusa di tanah ini keplang keplang pemain belahara